Teman-teman, itulah tadi suara kenari Jawa itu guys. Itu sebenarnya itu burung emprit itu, karena sering dipertemukan atau pas posisi penempatan burungnya disandingkan dengan burung kenari yang gacor, jadinya seperti ini guys. Sangat luar biasa sekali, dia terkena masteran dari burung kenari guys, karena dia memeliharanya mulai dari lolo, dan lingkungan sekitar banyak memelihara burung kenari, apalagi posisinya selalu disandingkan, jadi terkena masteran burung kenari guys. Sebenarnya burungnya murah ini guys, sangat murah sekali, hanya 5.000 per ekor. Tapi kalau suaranya sudah seperti itu, wow, bisa sangat mahal ini guys. Saya pernah nawar burung ini guys, ternyata orangnya menawarkan harga 400.000. Saya rasa untuk burung yang seperti ini, burung kayak gini, harga 400.000 sangat disayangkan sekali. Jadi saya minta gambarnya saja buat tombol pingin. Oke teman-teman, itulah tadi suara burung emprit dengan suara kenarinya yang sangat luar biasa sekali. Oke, saya rasa cukup sekian dulu untuk video kali ini. Kita sambung di video selanjutnya. Terima kasih matur nuwun.